semua, selamat datang ke Raw Robotics YouTube channel. Saya Nelly. Apa yang kita akan belajar hari ini adalah cara untuk melakukan proses pelletizing dan depelletizing menggunakan proses modeling. Pertama sekali, kita akan perlukan kita punya susun atur atau dipanggil sebagai layout. Ini adalah layout yang kita akan gunakan. Proses kita akan bermula dari sini, di mana proses depelletizing akan berlaku di sini. Kemudian semua produk kita akan melalui conveyor dan sekarang robot ini akan memasukkan produk kita ke dalam kotak. Dan kemudian adalah QC, iaitu quality check, dan akhir sekali adalah pelletizing process. Tetapi untuk video yang kali ini saya hanya akan fokus pada depelletizing process dan pelletizing process sahaja. Baik, kita akan mulakan dengan depelletizing process. Sekarang kita ada 3 proses node yang akan digunakan dan kemudian kita akan menggunakan 2 robot. Selepas kita sudah sediakan kita punya layout, kita perlu sediakan kita punya produk. So, pergi kepada proses tab dan kemudian tekan pada products. Di sini saya sudah sediakan produk-produk yang saya akan guna untuk simulation ini. Untuk simulasi ini, saya bahagikan flow group 1 khas untuk produk yang digunakan di bahagian depelletizing process dan flow group 2 khas untuk produk yang digunakan di bahagian pelletizing process. Dan saya membentuk kesemua produk-produk saya menggunakan SMD. Selepas kita sudah sediakan kita punya produk, langkah yang seterusnya kita perlu lakukan adalah kita ubah kita punya proses statement untuk setiap proses node yang kita gunakan. Tekan pada processes dan di sini saya sudah labelkan setiap proses node dengan menggunakan nama yang berbeza. Kita akan bermula dengan proses 1. Tekan pada label proses 1. Proses statement yang asal yang disediakan adalah transport in statement dan juga transport out statement, di mana ia hanya akan menerima produk daripada luar dan kemudian hantar produk itu untuk proses yang seterusnya. Untuk yang kali ini, proses 1 perlu keluarkan produk SMD yang saya dah buat, yang saya namakan dia sebagai Bottle Pelletized version 2. Jadi mari kita delete kedua-dua proses statement ini dan kemudian tekan pada add statement icon ni, cari untuk create statement. So, untuk create statement punya setting, product type yang saya akan keluarkan adalah Bottle Pelletized version 2. Dan kemudian bahagian product variable saya akan gunakan product in. Kita akan run kita punya simulasi untuk lihat sama ada proses node ini akan keluarkan atau tidak produk yang kita mahukan. Dan di sini kita boleh nampak kita punya assembly product. Jadi ini adalah assembly product kita. Kita ada beberapa lapisan botol yang diasingkan menggunakan plywood. Dengan menggunakan kedua-dua robot ini, robot yang pertama ini akan alihkan plywood kita ke proses node yang ini. Dan robot yang ini akan alihkan kita punya produk kemudian letakkan ke atas conveyor. Sekarang kita dah ada satu proses statement iaitu create kita punya assembly product. Untuk kita keluarkan kita punya assembly product. Dan kemudian kita perlu memberi arahan kepada proses node ini untuk menghantar keluar produk kita. Disebabkan ini adalah assembly product, maka kita akan perlukan kita punya get assembly process statement supaya dia boleh proses kita punya assembly product. Get assembly process statement, bahagian assembly variable kita perlu tukar kepada product in. Kenapa? Sebab untuk proses statement yang pertama iaitu create statement, kita namakan kita punya product variable sebagai product in. Jadi untuk nama product variable dia perlulah sama untuk kesemua proses statement. Jadi saya buat copy dan paste dan bahagian assembly step ni kita ubah kepada last step with products. Kita boleh reset kita punya simulasi dulu. Okey. Dan sekarang kita dah keluarkan kita punya produk, kemudian kita dah dapat maklumat tentang kita punya produk. Seterusnya adalah arahan untuk membawa keluar produk kita. Jadi tekan pada
add statement icon lagi dan cari untuk transport out statement. Bahagian mode kita perlu tukar kepada process and assembly. Untuk tekan lagi pada processes, sekarang kita akan tentukan untuk proses 6 ini hanya menerima kita punya plywood sahaja. Tekan pada label proses 6 untuk transport in. Di bahagian statement properties panel kita akan nampak accept all products type. So kita perlunya tandakan atau untick pada accept all product dan pilih produk yang hanya boleh diterima di proses node yang ini. So bahagian accepted product types dan tekan pada tambah, cari untuk, saya namakan plywood saya sebagai wood dan boleh tutup. Okey, selepas proses 6 kita tidak ada apa-apa proses yang seterusnya. Jadi untuk proses statement proses 6, saya akan delete untuk yang transport out statement dan saya akan gantikan dengan remove statement. Sebelum ia remove kita punya produk, saya akan letak sedikit delay selama 5 saat. Letakkan delay ini di antara transport in product statement dan juga remove statement. Kemudian kita akan lakukan perkara yang sama untuk proses 2. Tekan pada label proses 2. Bahagian transport in product, kita nyah tandakan untuk accept all product types dan bahagian accepted product ini tekan pada tambah dan pilih untuk botol 8x8 dan kemudian tutup. Selepas kita selesai tentukan kesemua proses statement untuk setiap proses node, kita akan tentukan kita punya aliran. Tekan pada flow dan kemudian tekan pada flow group 1. Kita akan sambungkan proses 1 ke proses 2 dan juga proses 1 ke proses 6. Pertama sekali kita perlu aktifkan robot transport controller dulu dan kemudian tekan pada proses node 1 dan tekan pada proses node 2. Kemudian tekan lagi sekali pada proses node 2 sehingga ia bertukar kepada warna biru dan nyah aktifkan robot transport controller. Dan seterusnya adalah kita aktifkan robot transport controller yang kedua dan tekan lagi sekali pada proses node 1 dan sambungkan ke proses node 6. Ini adalah aliran kita. Jadi kita perlu tentukan aliran kita ini ke dalam kita punya flow steps. Dengan versi Visual Components yang terbaru, kita hanya perlu tarik saja kita punya label dan letakkan ke dalam flow step. So tarik pada label proses 1 dan letakkan pada flow group 1 dan kemudian tarik proses node 2 dan letakkan selepas proses node 1 dan akhir sekali adalah tarik proses 6. Untuk yang kali ini kita letakkan di bawah proses node 2 sebab kedua-dua proses node ini akan menerima produk daripada proses 1. Sekarang kita boleh cuba tutup kita punya flow dan run kita punya simulasi. And yup, kita boleh lihat yang robot kita mengangkat kita punya plywood dan kemudian alihkan ia ke proses node 6. Cumanya sekarang robot hanya mengambil plywood yang paling atas sahaja dan sekali sahaja. Dan robot ini tidak mengambil kita punya botol dan kemudian robot ini juga tidak mengambil plywood kita yang seterusnya. Hal ini kerana, kalau kita run lagi sekali, hal ini kerana sebab kita boleh nampak dekat sini, produk kita ada 7 lapisan, plywood botol, plywood botol, plywood botol dan plywood. Bila kita tekan pada processes dan tekan kembali pada proses 1, kita hanya ada get assembly statement dan transport out statement sekali sahaja. Bermakna ia hanya keluarkan satu bahagian sahaja daripada kita punya produk. Disebabkan kita ada 7 lapisan, bermakna kita akan perlukan 7 get assembly statement dan juga 7 transport out statement. Kita boleh sama ada copy dan paste sehinggalah kita ada 7 get assembly dan juga 7 transport out, atau lebih memudahkan lagi kita boleh menggunakan while statement. So kita perlukan while statement dan juga 2 assign variable statement. Kemudian
tekan pada proses 1 yang ini dan di bahagian routine properties panel, kita akan tambah add new variables iaitu integer variable dan namakan dia sebagai count. Count dengan value kosong. Ambil satu assign statement dan letakkan di atas while statement. Untuk assign statement yang pertama ini, target property kita akan letakkan kita punya variable. Nama variable iaitu count dan value expression dia adalah kosong. Untuk while statement, condition dia kita akan ubah selagi count tidak lebih daripada 7, dia akan terus looping di sini. Dia akan terus proses semua proses statement di bawah while statement. Dan sekarang tekan pada get assembly statement dan juga transport out statement dan alihkan kedua-dua statement ini ke dalam while statement. Dan assign statement yang terakhir sekali kita akan letakkan di dalam while statement di bahagian yang terakhir. Untuk assign statement yang ini, target property dia adalah count dan value expression dia adalah count tambah dengan 1. Jadinya count value kita adalah bermula daripada kosong dan selagi count adalah tidak lebih daripada 7, get assembly statement dan juga transport out statement akan terus diproses. Dan assign statement yang ini akan kemas kini kita punya count value. Sekarang run kita punya simulasi. Di sini kita boleh nampak yang kedua-dua robot ini saling berlanggar. Jadi apa yang saya akan buat adalah kita reset kita punya simulasi dulu. Di dalam while statement ini, saya akan letakkan delay selama 2 saat sebelum ia kemas kini kita punya count value. Sekarang kita run lagi sekali. Jadi sekarang robot yang ini ada masa yang mencukupi untuk alihkan plywood kita ke atas proses node dan juga robot yang ini juga ada masa yang mencukupi untuk alihkan semua botol kita ke atas conveyor di mana kita dapat mengelakkan kedua-dua robot ini saling berlanggar. Sebaik sahaja robot ini mengangkat plywood yang terakhir, produk yang seterusnya akan terus keluar. Mari kita tambahkan sedikit delay sebelum dia mengeluarkan produk yang baru. Jadi saya akan letak delay selama 180 saat. Sekarang kita dah selesai untuk depalletizing proses. Seterusnya kita akan fokus pada palletizing proses. Kita boleh tutup dulu kita punya properties panel yang ini. Dan untuk bahagian palletizing proses kita juga menggunakan 3 proses node dan 1 robot. Reset kita punya simulasi. Kita tekan pada processors dan kita tentukan kita punya proses statement untuk ketiga-tiga proses node. Untuk proses 4, ia hanya akan menerima produk dan terus membawa keluar produk itu untuk proses yang seterusnya. Jadi kita biarkan saja proses statement yang asal yang kita dah boleh tutup. Untuk proses node 10, lagi sekali di sini kita akan perlu keluarkan kita punya produk assembly yang kita dah buat. Jadi saya akan delete untuk transport in statement dan tekan pada add icon statement dan cari untuk create process statement. Letakkan di bahagian atas. Dan untuk product type, pilih untuk saya namakan saya punya product assembly yang saya akan gunakan di bahagian palletize process sebagai palletize basket. Untuk assembly step ini, saya hanya akan keluarkan step 1. Sekarang, kalau saya tekan pada palletize basket dan buka kita punya assembly editor, sekarang di proses node 10 saya hanya mahu keluarkan pallet sahaja. Dan pallet ini saya letakkan dia di bawah step 1. Sebab itu untuk di bahagian create statement ini, saya hanya pilih step 1 saja sebagai assembly step.
Sekarang kita boleh keluar daripada assembly editor. Dan kemudian kita akan transport out kita punya produk, iaitu menghantar keluar produk kita ke proses yang seterusnya. Untuk proses 5, kita akan delete kedua-dua proses statement ni dulu. Dan kemudian pertama sekali proses 5 akan menerima payload daripada proses 10 dahulu, terlebih dahulu. Jadi untuk transport in statement, kita tandakan accept all product dan hanya terima kita punya assembly product, iaitu palletized basket. Kita boleh tutup. Dan kemudian kita akan perlukan lagi sekali get assembly process statement. Untuk get assembly process statement yang kali ini, kita akan ubah assembly data source kepada assembly product type. Dan assembly ini kita akan pilih kita punya produk, iaitu palletized basket, dan biarkan saja assembly step dia yang asal. Selepas kita dapat kita punya maklumat assembly daripada produk kita, kita akan perlukan satu lagi transport in statement, iaitu produk yang akan dialihkan dari conveyor ke proses 5 dengan menggunakan robot. Jadi tekan pada transport in statement. Untuk mode kita perlu tukar kepada process and assembly, dan kita akan menggunakan product in untuk assembly variable sebab di bahagian ini kita menggunakan product in. Jadi tukar assembly variable kepada product in. Selepas selesai, robot ini mengalihkan ke semua produk kita ke atas pallet di bahagian proses 5 nanti. Kita akan letak sedikit delay selama 10 saat dan kemudian dia akan removekan kita punya produk. Kenapa saya pilih remove statement adalah sebab kita tidak ada proses yang seterusnya selepas proses 5. Jadi untuk contoh sahaja di dalam video ini, selepas 10 saat dia akan removekan produk kita daripada kita punya simulasi. Kita dah selesai untuk proses statement. So tekan pada flow. Yang kali ini tekan pada flow group 2. So kita akan tentukan kita punya aliran bermula dari sini. Pertama kita akan aktifkan robot transport controller dan sambungkan proses 8 kepada proses 3 dan aktifkan. Dan kemudian tekan pada proses node 11 dan kemudian tekan pada proses node 4. Untuk yang bahagian ini, kita perlu aktifkan dahulu robot transport controller dan tekan pada proses node 5. Dan tekan lagi sekali proses node 5 untuk sehingga ia berubah kepada warna biru dan aktifkan robot transport controller. Sebab kita akan gunakan robot yang ini untuk alihkan pallet kita kepada proses 5. So, aktifkan untuk robot transport controller yang ini dan tekan pada proses node 10 dan tekan pada proses node 5. Saya tekankan lagi sekali yang untuk video kali ini saya hanya fokus pada depalletizing dan palletizing proses sahaja. Bermakna saya tidak akan menyentuh untuk proses statement di bahagian sekarang robot dan juga QC. Sekarang kita dah tentukan kita punya aliran di sini. Dan kemudian adalah tentukan kita punya aliran di dalam flow steps. Jadi kita akan pertama sekali tarik proses 8, label proses 8 dan letakkan ke dalam flow group 2. Dan seterusnya adalah proses 3. Dan seterusnya adalah proses 11. Selepas itu adalah proses 4. Dan terakhir sekali adalah proses 5. Untuk yang proses 10, tarik proses 10 dan letakkan di bawah proses 4. Sebab kedua-dua proses node ini akan hantar produk ke proses 5. Kita boleh tutup kita punya flow dan run kita punya simulasi. Di sini kita boleh lihat yang kita ada error. Kita boleh cek sama-sama. Kita kembali kepada processes dan tekan pada proses 10. Okey, kita boleh lihat di sini yang create statement ini menggunakan product variable sebagai product out
Dan transport out statement menggunakan product in. Jadi sebab itu kita dapat kita punya error di mana proses new ini tak dapat nak proses kita punya produk yang kita dah create tadi. So ubah product variable ini, sebelum tu reset kita punya simulasi dulu dan ubah product variable kepada product in. Kita boleh tutup dan kita boleh clearkan kita punya output message dan tutup processes, run semula kita punya simulasi dan tidak ada error lagi. Sekarang robot ini mengalihkan payload dahulu ke proses 5 dan kemudian barulah dia alihkan kita punya plywood dan letakkan ke proses yang ini. Okey, sekarang kita dah siap untuk kita punya assembly product. Saya tentukan assembly product saya sebagai palette dan juga kita akan letakkan 4 kotak botol. Baik, itu saja untuk video yang kali ini. Saya harap pelajaran kali ini dapat membantu anda untuk menyelesaikan masalah anda. Jumpa lagi untuk video yang seterusnya. Jangan lupa subscribe. Terima kasih dan bye-bye.